Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamene tonse makamaka kudikira lachitatu kuti tione kuti speaker wa nyumba ya malamulo ayenda motani, ma MP asankha yani. Tikuonanso kuti pa ground pakuchitika mkhani zosiyana-siyana zimenenso zikubweretsa mipungwepungwe zokamba zochuluka komanso kudabwitsa Malawi ochuluka. Kodi zimenezi takambapo chifukwa chani? So kanema tikumuona pamene payi tikuona ndithu mzibambo pameneyu yemwe akuoneka wa confidence yonse kodi akufotokoza chiyani. Kungobenthula mwachangu ndi sadakusireni kanema amene tikuona kuti mzibambo pameneyu akufotokoza zokhuzana ndi akondwani nankhumwa makamaka akuti akondwani adachita kuba certificate akapena kutenga certificate yokuti si yawo ndi yomwe amagwirisa mchito panopa ndithu amenewa kufotokoza kwawo akuti adali classmate amenenso makamaka akondwani zikamawavuta amauziridwa kuchokeranso kwa abambo kapena kuti akulu atikuwaona akubwebwetuka kanemayi. Koma ndatenakali kuti ndisa achuluse zoyankhula ninkukusirani kanema ameneyi kuti mumve zokuti mkulu ameneyi amati chani. Koma mukafika mwapeto osayiwala kuyika comment yanu kuti timve kuti maganizo anu ndi wotani. Mongo kumbusana pamodzi pano timabweretsa mnkhani zosiyana ndale sports mwanzo entertainment ndi chomwe mmayenera kuchita nongo tipanga support munjira like, share komanso subscribe kuti nkhani zonsezi zisamakuphonyeni. Tateni tonene komanso kumvera limodzi. Nakhumwana inkulu wake anamwalira bangozi pathanguzi. Ino machokera kuti? Mwa Central. Mwa Central constituency. Certificate imana yosenda? Ya kondwa nakhumwa yankulu wake. Anakhumwa naye abambo ankameta ndizo kulibeza machizo za makete. Amgache. Iyeja baya ule kwa gurumba. Elime tukuna choka. Ndizo baya basi mwa Central. Kwa adele yenyi ziju adeleza. Fera lama, ndefera lama. Ifeni kafari Samuel skuni lama. Ifeni lama. Agwachinangu atia. Did know? Ndio batika jamani mama Samu, ngule finish ndiko kale school ya kale. Ya kamu. Ile school. Basi zama sikwanozi. Tikaturuka. Ino zaka zingati? Ine ndiko 42. Monam. Serious? Okay. Never 75. Never 75. 5. Never 1973. Tikaturuka, timtumapira manja, tilembe asala. Timigia kuchikava cha Bobini. Timponyele wa window ka? Kune swatani? Aukanika utuluka. Aukanika utuluka. Ni sana. Ndiko serious. Ndipo kunichwa tuenda. Certificate imena anatenga. Mwati ndia. Ya George Malini. Ya nenge ya kondo nakhumwa. Iye ndi George Malini. Juga adeleza. Pathangu zibatiye chikumbu. Pamene ukatata Damson chiri 1. Ama chizu atiye chikumbu yambirira. Atiye chikumbu anani chigayo pa chisitu. Ngala fanisa zani susi. Anani zibe kodi ndika mfusi iwe adidi sali pusi. Ngali adi osali pusi ayo alimoyo. Ampusa tu stand one yankonjera. Alimso moyo. Akandi ndio susa. Susa ndio makando wako iwo wakandi tole kamsia zonga sana mwali asali uyu ni ndani nakhumwana inkulu wake anamwalira bangozi pathanguzi. Ino machokera kuti? Mwa Central. Mwa Central constituency. Certificate imana yosenda? Ya kondwa nakhumwa yankulu wake. Anakhumwa naye abambo ankameta ndizo kulibeza machizo za makete. Amgache. Iyeja baya ule kwa gurumba. Elime tukuna choka. Ndizo baya basi mwa Central. Kwa adele yenyi ziju adeleza. Fera lama. Ndefera lama. Ifeni kafari Samuel skuni lama. Ifeni lama. Agwachinangu atia. Did know? Ndio batika jamani mama Samu, ngule finish ndiko kale school ya kale. Ya kamu. Ile school. Basi zama sikwanozi. Tikaturuka. Ino zaka zingati? Ine ndiko 42. Monam. Serious? Okay. Never 1975. Never 1975. 5. Never 1975. Never 1973. Tikaturuka, timtumapira manja, tilembe asala. Timigia kuchikava cha Bobini. Timponyele wa window ka? Kune swatani? Aukanika utuluka. Aukanika utuluka. Ni sana.
ndikuyankula serious ndipo kuti chwanzo enda certificate imene anatenga mwati ndi ya George Malini anenge yakondwa nakhumwa iye ndi George Malini jigadereza patangu zipatiye chikumbu pamene ukatira Damson Chirwani ama chizungu atiye chikumbu yambirira atiye chikumbu anani chigayo pa chisitu ngalafa msaza nsusi anandi kodi ndikandika nsusi iwe adidi side pussy ngati adiyo sali apiso ayo alimoyo apusa tu stand one na nkonjera alimso moyo akandi nsusa nsusa ndiye makando wako iwo wakandi toneka msia zonga sana mwali asali uyu ni ndani tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.